Lekker appel. Lekker appel. Eet ons appel. Jy Lekker kou 'n bietjie appel. daai appel. En smeer dit dan alles af. Ja nee, kou vir hom. Hy wil alles nou met sy vingertjies optel. So, ek het dit so. Vir hierdie fancy. Which means that I'm smart. I am a horrible person. Oh, why didn't you say something? We have to go back to her. Are you coming? No, you go ahead if you stay here for a minute. Jy moet hom opbring na jou mond toe, ou, nie in jou mond afvat na die appel toe nie. Oh, val hy om. Val hy om. Lekker appel, ou. Lekker appel. Ja, eet hom. Nyam, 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 nyam. Ding, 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 ding. Working or lurking? Lurking. Tucker's being me and I'm being him. Trying to break up with a girl. Hy keer al mooi. And